Seguimos con el idioma guaraní. Halagando al cocinero, cocinera. Rejapo porãiterei. Hiciste excelentemente bien. Iporã ko tembi'u. Está buena la comida. Ha'u porã ko'ápe. Como muy bien aquí. Emba'apokuaa nde sýndi. Sabes trabajar con tu mamá. Oĩ porãiterei upéicha. Está muy bien así. Repetimos, Rejapo porãiterei. Iporã ko tembi'u. Ha'u porã ko'ápe. Emba'apokuaa nde sýndi. Oĩ porã iterei upéicha. Oĩ porãiterei upéicha. Mucha suerte con la pronunciación y espero que les ayude en su aprendizaje del idioma guaraní. Mucha suerte. Aguyje.